Frönsku systurnar Yvette og Marie-Louise Baud höfðu komið til Íslands í byrjun sumars 1982. Þær höfðu dvalið á landinu sumarlangt og tekið að sér störf hér og þar landið. Marie-Louise var 28 ára gömul, bókhaldari að mennt, en svo yngri Yvette 21 árs hafði útskrifast úr menntaskóla árið áður. 16. ágúst höfðu þær dvalið á landinu í 3 mánuði og aðeins 6 dagar voru heimför þeirra til Frakklands. Ferðin endaði hins vegar á annan veg en þær ætluðu. Degi var tekið að halla þegar grænn Mercedes-Benz stöðvaði fyrir þeim systrum austan við Jökulsárlónið. Þær spurðu ökumanninn hvert hann færi. Hann sagði þeim að hann færi að Hofi. Þá spurðu þær hvort þær fengju far þar sem þær voru á leið að Jökulsárlóni og taldi hann það sjálfsagt. Stúlkunar ræddu við ökumanninn á ensku hvað þær hefðu séð á Íslandi og hvað þær ætluðu að sjá. Ökumaðurinn sagði þeim að hann sæi öryggi á vegum og inni með lögreglunni. Systurnar báðu manninum að aka sér að húsi Jöklarannsóknarfélagsins austan við Jökulsá, þar sem þær ætluðu að gista. Þegar þangað var komið, gengu þau inn og skoðuðu húsið, en sáu að húsnæðið var þétt setið þar sem farangur fjallgöngumanna var í öllum kojum, enda þótt þau sæju enga menn. Stúlkurnar spurðu manninn hvort hann vissi greiðasölustað þar sem þær gætu fengið gistingu. Hann sagðist vita stað og þær fóru með honum í bílnum. Á leiðinni komu þau að Jökulsárlóni og þótti þeim systrum mikið til þess koma. Á eftir keyrði maðurinn þær í sæluhúsið á Skeiðarársandi. Hann fylgdi þeim inn og aðstoðaði þær við að koma sér fyrir. Að því búnu hvatti hann þær og fór. Þá áttu þær systur ekki von á að hitta hann nokkru sinni framar. Þær komu sér fyrir í sæluhúsinu og fengu sér að borða, en lögðust síðan til svefns. Sömu nótt var vörubílstjóri Sveinbjörn að nafni á leið til Hafnar í Hornafirði með farm. Skyndilega tók hann eftir því að Mercedes-Benz bifreið stóð kyrrstæð, skáhallt á veginum. Bíllinn var í gangi og ljósin kveikt. Vörubílstjórinn spurði manninn hvað hefði gerst. Manninum var greinilega brugðið. Þá heyrðist skyndilega angistar og sársauka óp í stúlku. Maðurinn sagði að hann hefði ekið á stúlkuna, sem hefði verið gangandi á veginum og væri hún nú viti sínu fjær og hrædd. Hún var blóðug í andliti og á höndum. Stúlkan hrópaði í angist til bílstjórans á ensku og bað hann að hjálpa sér, þar sem maðurinn hefði reynt að drepa sig. Maðurinn sagði bílstjóranum ekki að taka mark á henni. Hún væri viti sínu fjær og geðveik. Hann bað bílstjóran að fara strax í þjónustumiðstöðinni í Skaftafelli að ná í hjálp og ákvað bílstjórinn að fara að orðum hans.
Þegar vörubílstjórinn kom í þjónustumiðstöðina í Skaftafelli sagði hann Láru Helgadóttur landverði frá því að bílslys hefði orðið á Skeiðarársandi. Hún hringdi samstundis á lögreglu sem hóf strax leit. Þorbergur Hjalti Jónsson, landvörður, var einn þeirra sem fór með lögreglu á vettvang. Við keyrum út Sand og við keyrum fram á þennan stað þar sem okkur hafði verið vísað til. Þar var ekkert og að sjá og við keyrum áfram. Og alveg yfir allan Skeiðarársand og snúum svo við. Og við töldum að maðurinn hefði bara sett stúlkuna í bílinn og keyrt til Læknis og Kirkjubæjarklaustri sem var það stysta leið til Læknis. Svo við ákváðum bara að hringja í Læknin og klaustri ef við kæmum og athuga hvort þetta hefði verið rétt og fara þá að athuga máli betur ef það reyndist ekki vera svo. Og þegar við erum komið svona hálfa leið tilbaka að þá kemur stúlka í ljósgeislan á bílnum. Við náttúrulega héldum fyrst að þetta væri svo sem hefði verið keyrt á og þetta var mjög skýr byrjaði strax að segja hvað hafði gerst. Marilú sagði að klukkan 11:30 hefðu systurnar vaknað við það að maðurinn stóð í dyragættinni með vasaljós í annarri hendi en í hinni hélt hann á byssu. Maðurinn sagði systrunum að lögreglan á Akureyri hefði hringt til sín og sagt sér að þær reyktu hass. Hann ætti að fara með þær til lögreglunar á Höfn í yfirheyrslu. Þær sögðu manninum að þetta væri fjarstæða og buðu honum að skoða það í farangur þeirra til að ganga úr skugga þetta. Systurnar vildi ekki fara með honum og báðu hann að sýna þeim hvort hann væri raunverulegur lögreglumaður. Hann sýndi þeim kort, en þar sem þær gátu ekki séð að þetta væri kort lögreglumanns, vildu þær ekki fara. Þegar systurnar neituðu að fara með manninum, fór hann út. Þær klæddu sig í snatri og fóru að taka saman farangur sinn, enda voru þær orðnar mjög hræddar. Maðurinn kom aftur með byssuna og rafmagnsvír sem hann ætlaði að binda þær með. Hann var nú orðinn mjög reiður og réðst á Marilú rétt við dyrnar og barði hana nokkrum sinnum í höfuðið með byssuskeftinu. Á sama augnabliki hljóp Ívett út úr sæluhúsinu. Sama kvöld voru björgunarsveitir kallaðar út og leit hafin að árásarmanninum og yngri systurinni Ívett. Leitin bar hins vegar engan árangur það kvöld. Snemma næsta morgun fundu 2 lögreglumenn Mercedes-Benz bifreiðina undir Hafrafelli við svokallaða Neskvísl sem fellur úr Svínafellsjökli. Lögreglumennirnir sáu að stúlkan var látin og líkaminn farinn að kólna. Málið vakti mikinn óhug meðal þjóðarinnar og ferðamanna allt land, enda gekk ódæðismaðurinn enn laus. Sýslumaðurinn á staðnum, Friðjón Guðröðarsson, stjórnaði leitinni að manninum. Það svo ekki fyrir klukkan 10 morgun sem að bifreið finnst hér uppi Hafrafell og í skotti hennar lík stúlkunar, annarra systurinnar sem hefði orðið fyrir áverkum og skottsárum. Búið að finna mannin? Maðurinn er ófundinn og hefur sennilega riffilinn með sig, ekki finnst það minnst að kosti í eða við bílinn. Við höfum fengið landhelgisgæsluna, þyrlu hennar, fyrst fokkarinn, hann getur nú ekki leitað mikið en þyrlan er ennþá að fínkempa þetta svæði og sporhundar er á leiðinni og verða þá settir í að reyna að leita þarna fyrir Hafrafellið. Björgunarsveitamenn frá Höfn kom í nótt ásamt lögreglunni þaðan og hafa leitað á þessu svæði og haldið vörða því að menn náttúrulega
eru kannski ekki nokkuð nervösir við að æða gegn hugsanlega vopnuðu manni sem veit ekki hvað hann gerir. Meðal þeirra sem fengnir voru til leitarinnar voru liðsmenn björgunarsveita skáta í Hafnarfirði sem réðu yfir sérþjálfuðum sporhundum. Snorri Magnússon tók þátt í leitinni. Við byrjuðum bara að leita þar sem að bíllinn var sem að maðurinn hafði ykið. Hún rakti slóð upp að Svínafellsjökli eða milli Svínafellsjökuls og Hafrafells og endaði þar upp frá. Og á þess tíma þá var svona að fara að skyggja og við ákvaðum að bíða með frekari leit þangað daginn eftir. Leitinni var síðan haldið áfram rétt fyrir dögun næsta morgun. Leitað hafði verið í Íshellum, austan við slóðina, en ekki hafði verið leitað vestan við hana upp í fjallshlíð. 3 björgunarsveitarmenn gengu í vestur. Snorri Magnússon sá að hróflað hafði verið við steinum. Ég gekk þarna að og leit inn og þá sé ég hann strax. En hann sennilega að tala, ég sæi sig ekki, liggur grafkjör á hlíðinni. Og ég kallaði til strákana og segja að ég sé búinn að finna hann. Ég byrjaði með að spyrja hvort hann var ekki kalt. Vissum að það er búinn að rúta alla nóttina. Síðan sé ég get náð hjá hann rifflinum, því að lögreglan satt okkur með riffil. Og ég teygi mig svona inn á milli steina og nægi riffilinn. Ég tek svona skefti á hann. Og hann grípur hlaupið og fer að togast á við mig og segir passaði, segir hann. Og ég segi á hverju. Þá segir hann, hún er hlaðin. Og ég segi, já, ég slepptu bara. Og hann sleppir og ég tek riffilinn út og opnaði lásinn og það var rétt hjá honum. Hann var skotið í hlaupinu og fullt magasín. Svo erum við litið vinstra á hann aftur og þá sé hann að koma haglabyssu í hendurnar sem okkur hafi ekkert sagt af. Já, hann ætlaði örugglega að verjast því að hann var búinn að raða haglaskútunum þannig að það var fljótlegt að grípa þar. En hann rétti okkur hann bara og gekk svo með okkur nýrtir. Í fyrstu yfirheyrslu þá játaði hinn grunaði árás á stúlkuna sem var slösuð. Hans játning var í svona allgóðu samræmi við það sem að stúlkan hafði skýrt frá. Hann hins vegar lýsti atburðarás í sæluhúsinu og sagði að þar hefði hlaupið slysaskot úr haglabyssunni. Okkur þótti sú frásögn hans slysaskotið ekki kannski alveg trúverðug og gátum ekki alveg áttað okkur á með hvaða hætti það hefði getað gerst. Þess vegna var hann beðinn það að sviðsetja og hann treysti til þess. Við endanlega meðferð málsins fyrir Hæstarétti þótti sannað með tilliti til rannsóknar lögreglu og vitnisburðar eldri systurinnar, Marie-Louise, að maðurinn hefði tvívegis skotið á stúlkuna af ásetningi, annaðhvort við sæluhúsið eða niður við þjóðveginn. Samkvæmt krufningaskýrslu læknis var dánarorsök stúlkunar skot úr haglabyssu sem lentu á allöngu færi í líkama hennar aftanverðum. Ekki var útilokað að andnauð vegna innilokunar í farangursgeymslu og lost í kjölfar árásarinnar hefði verið meðverkandi í dauða stúlkunar. Maðurinn var dæmdur í 16 ára fangelsi en látinn laus 1993. Hin raunverulega ástæða verknaðarins hefur hins vegar aldrei komið fram. Í raun og veru og eftir allan þennan tíma þá held ég að það sé hulin ráðgáta en þann dag í dag. Þar að segja, hann gaf þá skýringu að hann hefði haft afskipti af stúlkunum vegna þess að hann hefði séð að eitthvað var að gerast við húsið. Við könnum það svo síðar og eins og birtu skilyrði voru þá var útilokað að sjá frá bílnum og heima húsinu. Þannig að ökumaður bíl sem ókum þjóðveginn gat ekki séð neitt verið að gerast húsið. Öðru lagi þá fundum við ekkert sem benti til þess að þessar stúlkur hafi verið að reykja hass.
engin ummerki í sæluhúsinu og það var kanna líka ferill þeirra landið og það kom hvergi næst að neitt það fram að þær yfir höfu notuðu slík efni. Héruðin suður af hafnarborginni Nantes eru blómleg og falleg. Lítil þorp með nokkura kilometra millibili sem þrífast á þjónustu við landbúnaðinn. Á þessum slóðum ólust þær Yvette og Marie-Louise Baud upp í nánum tengslum við náttúruna. Vorið 1982 voru þær ákveðnar í að ferðast í fyrsta sinn saman og fara til Íslands. Ma sœur Yvette avait envie de visiter l'Islande et nous avions envie de nous promener, de visiter ensemble un pays. C'est pour ça que nous avons décidé de partir à la fin du mois de mai en Islande pour 3 mois à peu près, la durée du visa de tourisme. Mais pourquoi Islande? L'Islande, c'est ma sœur qui a choisi parce que je ne sais pas pourquoi. Moi j'avais plus envie dans les pays du Nord, la Suède, la Norvège, mais elle avait choisi l'Islande, je ne sais pas, comme ça. Nous avons trouvé que c'était un très beau pays, superbe, un peu désertique, parce que comme nous faisions du stop, il n'y avait pas beaucoup de voitures pour avancer d'un point à un autre. Mais les paysages étaient tout à fait différents de chez nous. Et les gens qu'on rencontrait étaient très sympathiques. Voilà. On ne voulait pas visiter l'Islande comme des touristes classiques, visiter simplement le pays. On voulait aussi connaître un petit peu la façon dont les gens vivent en Islande. C'est pour ça qu'on avait décidé d'aller travailler dans une ferme pour voir la vie là-bas. Et puis après, le niveau de vie étant élevé, notre pécule commençait à fondre et on est allé travailler dans une usine. Ári eftir að Marie-Louise kom aftur til Frakklands, kynntist hún eiginmanni sínum og festu þau fljótlega kaup á gömlu smíðavestæði. Það má kalla að kaldhæðni örlagana að þarna var í áratugi líkistu smíði til húsa, en það nú að mestu nýtt fyrir hunangsframleiðslu þeirra hjóna. Á hverjum degi fer eiginmaður hennar út í skó, þar sem bíflugnabúin eru og lætur sig ekki munum 1 eða 2 stungur í hvert sinn. Hunangi þeirra vel metið og aka margir 10 kílómetra til að versla við þau. Marie-Louise stendur iðulega vaktina í búðinni litlu sem eingöngu hefur á boðstólunum náttúruvörur, hunangi þeirra og afbragðsgott hunangsvín sem bragðbætt með eplasafa úr aldingarði foreldra Marie-Louise. Klukkan 4 alla virka daga gengur Marie-Louise 100 metra að litla barnaskólanum þar sem börnin hennar 2, 8 og 9 ára eru að ljúka skóladeginum. Það augljóst að hún sýnir þeim mikla væntumþykju og gerir allt til að veita þeim öryggi og hlýju. Það var allt annað en létt verk fyrir Marie-Louise að rifja upp atburðin á Íslandi í ágúst 1982. Í 18 ár hafði hún ekki hitt Íslending en hún tók á móti okkur af mikilli gestrisni. Allan þennan tíma hafði hún ekki tekið fram Íslandskortið sem þær systur studdust við á ferðalagi sínu. Le truc bleu. Bleu. Et quand nous sommes arrivés à la fin du mois de mai, on est arrivés à Reykjavik. Il faisait froid. On est resté 2-3 jours et après on est parti dans une ferme du côté de... Ouais. C'est ça. Ouais. On est resté 2 ou 3 semaines. Et après, on est redescendu à Reykjavik et je pense qu'on a été visité vers Dyrhólaey et Vík à ce moment-là. Et après, on est remonté dans la péninsule de Snæfellsnes, là. Et on a traversé pour aller à Patreksfjörður, travailler dans une usine. De Breiðafjörður. Ouais. À Patreksfjörður. Ouais. On a passé 2-3 semaines, c'était au mois de juillet. Et après, on a continué notre voyage par Mývatn. Et on est allé visiter un peu le volcan Askja, là. À Akureyri, tout ça. Et après, on a filé sur Djúpivogur, c'est ça. Quand on est monté en stop, moi j'avais confiance. C'était une voiture qui était balisée avec des feux comme une voiture de police, de secours. Donc j'avais confiance. On s'est arrêté faire des photos tranquillement, pas de problème. L'après-midi, quand nous étions en voiture avec la personne qui nous avait pris en stop,
Nous nous sommes arrêtés pour prendre des photos et puis on a vu tous les blocs de glace, les icebergs, c'était très calme, les couleurs étaient super. Et c'est vrai, on sentait là un moment de paix. Et après, nous sommes partis à la cabane de Berger. Comment étaient les discussions entre vous et Grétar, cet homme? Bon, les discussions étaient toutes simples, on parlait en anglais. Il nous a montré l'endroit qui était un endroit où les gens s'arrêtaient pour faire des photos. On s'est approché le plus près possible des glaciers et puis... Non, la discussion était naturelle, sans problème. Mais je sais que ma sœur, le soir, n'était pas tranquille. Elle avait un pressentiment. Elle sentait que quelque chose n'allait pas, mais... Comme on ne pouvait pas aller ailleurs, il était tard, il n'y avait rien autour de nous, on est resté à cette cabane-là. Alors, Yvette n'a pas confiance de lui. C'est pas qu'elle n'a pas confiance en lui, mais elle ne se sent pas bien dans l'endroit. Le soir, après être arrêtée. Je ne pense pas qu'elle incrimine la personne. Elle n'est pas en sécurité dans la cabane. Quand il est revenu, il est venu peut-être vers 11h, 11h30 le soir, dans la cabane. Et moi, je dormais, j'ai eu du mal à me réveiller. Et il nous a dit qu'il venait nous chercher parce qu'on fumait du hashish, que la police la police de je sais plus où, de Vic ou d'Akureyri lui avait dit de venir nous chercher. Alors on dit c'est pas vrai. On ne fumait pas, on n'avait rien. On dit vous pouvez regarder, il n'y a rien. Mais enfin il voulait absolument nous emmener. Ah non, on n'a rien fait, donc on a attendu. Après il est sorti de la cabane et il est revenu avec sa carabine. J'ai rien entendu, j'ai entendu un coup de feu. Mais j'ai pas entendu de cris, j'ai rien entendu. J'ai entendu une voiture qui partait, c'est tout. Je ne sais pas s'il y avait beaucoup de temps après. Je pense que non. Je me suis réveillée, et j'étais toute seule, il n'y avait plus de bruit. J'ai mis la main à la tête et j'ai vu que j'avais du sang. J'ai dit bon, il faut faire quelque chose. Je me dis personne va me trouver où je suis dans cette cabane. Alors après, je suis sortie. Je ne sais plus si je marchais ou si je rampais. Enfin, je suis sortie. J'ai vu une voiture passer. Et j'ai eu peur que ce soit celui qui nous avait attaqués. Alors je me suis cachée. Et puis la voiture est repassée dans l'autre sens. Alors, je me dis tant pis, si je dois mourir, je meurs. Tant pis si c'est lui, j'y vais. Et c'était les gardiens du parc. Et après, bon, j'ai été prise en charge. Qu'est-ce que vous avez pensé à ce moment? Je sais pas. C'est difficile à expliquer, c'est vieux. Je sais pas. Yvette? Je ne savais pas où elle était. Je savais pas si elle s'était sauvée, je sais pas. C'est dommage qu'elle n'a pas été sauvée à ce moment-là, mais je pense que c'est parce que c'était pas le moment. C'est pas grave. C'était son heure de partir. Elle avait 21 ans, ça faisait 1 an qu'elle avait terminé ses études. Elle avait travaillé une saison en Suisse, l'hiver d'avant. Et puis, donc, on avait décidé de partir voyager ensemble. Elle ne savait pas trop quoi faire dans la vie, moi non plus, ça faisait 4-5 ans que je voyageais. Et après, on s'était dit, tiens, on va pouvoir monter un petit restaurant en France, chez nous, à Nantes. Mais bon, ça ne s'est pas fait. Oui, c'était... c'est difficile à dire, c'est une fille qui aimait la nature.
assez sportive. Et une fille, elle était plutôt timide. Enfin, on n'est pas du genre très extraverti. Ouais, je ne sais pas quoi dire de plus. Bon, elle était gentille. Je pense que si ma sœur est morte, ce n'est pas la volonté du meurtrier, enfin de la personne qui l'a tuée. Je ne pense pas qu'il voulait la tuer. C'est arrivé par hasard parce qu'il a paniqué et c'est pour ça. Je pense vraiment que c'était un accident, qu'il n'a pas voulu au départ qu'elle meure. Bien sûr, parce que ça ne sert à rien de garder une rancune envers quelqu'un. La rancune, c'est négatif. Il a mal agi, mais c'est lui qui souffre maintenant, donc ça ne sert à rien de ne pas lui pardonner. Je pense que mes parents, ma famille, tout le monde lui a pardonné. Maintenant, il est plus dans la peine que nous, parce qu'il a assumé cette faute qu'il a commise, et c'est beaucoup plus dur pour lui que pour nous.